Béni Yahvé mon âme, Yahvé mon Dieu, tu es si grand, vêtu de faste et d'éclat, drapé de lumière comme d'un manteau, tu déploies les cieux comme une tente. Tu bâtis sur les eaux tes demeures, faisant des nuées tes chars. Tu t'avances sur les ailes du vent, et tu prends les vents pour messagers. Comme serviteur, un feu de flamme. Tu poses la terre sur ses bases, inébranlable pour les siècles des siècles. Des océans, tu la couvres comme d'un vêtement. Sur les montagnes se tenaient les eaux. À ta menace, elles prennent la fuite, à la voix de ton tonnerre, elles s'échappent. Elles sautent les montagnes, elles dévalent les vallées, jusqu'au lieu que tu leur as indiqué. Tu mets une limite à ne pas franchir, qu'elles ne reviennent couvrir la terre. Dans les ravins, il fait jaillir les sources. Elles cheminent au milieu des montagnes. Elles abreuvent toutes les bêtes des champs. Les ânes sauvages y calment leur soif. Les oiseaux du ciel séjournent près d'elles. Sous la feuillée, ils élèvent la voix. Depuis sa demeure, il abreuve les montagnes. La terre se rassasie du fruit de ses œuvres. Il fait croître l'herbe pour le bétail et les plantes à l'usage des humains, pour qu'il tire le pain de la terre et le vin qui réjouit le cœur de l'homme, pour que l'huile fasse luire les visages et que le vin fortifie le cœur de l'homme. Les arbres de Yahvé se rassasient, et les cèdres du Liban qu'il a plantés, c'est là que nichent les passereaux. Sur leur cime, la cigogne a son gîte, aux chamois les hautes montagnes et aux marmottes l'abri des rochers. Il fit la lune pour marquer les temps et le soleil connaît son coucher. Tu poses les ténèbres, c'est la nuit. Toutes les bêtes des forêts s'y remuent. Les lions rugissent après la proie et réclament à Dieu leur manger. Et quand se lève le soleil, ils se retirent et vont dans leur repère se coucher. L'homme sort alors pour son ouvrage, faire son travail jusqu'au soir. Et voici la grande mer, aux vastes bras. Et là, le remuement sans nombre des animaux, petits et grands. Là, des navires se promènent, et le Léviathan que tu formas pour t'en rire. Que tes œuvres sont nombreuses, Yahvé. Toutes avec sagesse tu les fis. La terre est remplie de ta richesse. Tous, ils attendent de toi que tu donnes en son temps leur manger. Tu leur donnes, Eux, ils ramassent. tu ouvres la main, Ils se rassasient, Tu caches ta face, ils s'épouvantent, Tu retires leur souffle. ils expirent. à leur poussière ils retournent. Tu envoies ton souffle. et ils sont créés. Et tu renouvelles la face de la terre. À jamais soit la gloire de Yahvé. Que Yahvé se réjouisse en ses œuvres. Ils regardent la terre, elle tremble. Ils touchent les montagnes, elles fument. Je veux chanter à Yahvé tant que je vis. Je veux jouer pour mon Dieu tant que je dure. Puisse mon langage lui plaire. Moi, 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 j'ai ma joie en Yahvé.
Que tu es belle, ma bien-aimée, que tu es belle. Tes yeux sont des colombes derrière ton voile. Tes cheveux comme un troupeau de chèvres ondulant sur les pentes du mont Galade. Et tes dents, comme un troupeau de brebis tondues qui remontent du bain. Tes lèvres un fil d'écarlate, et tes discours sont ravissants. Tes joues des moitiés de grenades derrière leur voile. Tes deux seins, deux fans, jumeaux d'une gazelle qui paissent parmi les lys. Tu es toute belle, ma fiancée, et sans tache aucune. Mon bien-aimé est frais et vermeil. Il se reconnaît entre 10 000. Sa tête est d'or et d'un or pur. Ses boucles sont des palmes, noires comme le corbeau. Ses yeux sont des colombes posées sur le bord d'une vasque. Ses joues sont comme des parterres d'aromates, des massifs parfumés. Ses lèvres sont des lys. Elles distillent la myrrhe vierge. Ses mains sont des globes d'or, garnis de topazes. Son ventre est une masse d'ivoire garnie de saphir. Ses jambes des colonnes d'albâtre posées sur des bases d'or pur. Son aspect celui du Liban, sans rival, comme les cèdres. Ses discours sont la douceur même. Et tout en lui n'est que charme. Tel est mon bien-aimé, tel est mon époux. Tu me fais perdre le sens. Ma sœur au fiancé, Tu me fais perdre le par un sens. seul de tes regards, par un seul des anneaux de ton collier. Que ton amour a de charme. Que ton amour est délicieux, plus que le vin, et l'arôme de tes parfums, plus que tous les baumes. Tes lèvres aux fiancés distillent le miel vierge. Le miel et le lait sont sous ta langue. Et le parfum de tes vêtements est comme le parfum du Liban. Elle est un jardin bien clos, ma sœur au fiancé. Un jardin bien clos. Une source scellée. Lève-toi, Aquilon. Accours au temps, Soufflez sur mon jardin qu'il distille ses aromates, que mon bien-aimé entre dans son jardin et qu'il en goûte les fruits délicieux. J'entre dans mon jardin, ma sœur au fiancé. Je récolte ma myrrhe et mon baume. Je mange mon miel et mon rayon. Je bois mon vin et mon lait. Mon bien-aimé a passé la main par la fente. Et pour lui, mes entrailles ont frémi. Je me suis levée pour ouvrir à mon bien-aimé. Et de mes mains a dégoûté la myrrhe, de mes doigts la myrrhe vierge sous la poignée du verrou. Mangez, amis, buvez. enivrez-vous mes bien-aimés. Mangez, amis, buvez. Enivrez-vous, mes bien-aimés. bien-aimés. Mangez, amis, buvez. Mangez, amis, Enivrez-vous, mes buvez. bien-aimés. Enivrez-vous mes bien-aimés.
Prenez, Seigneur, et recevez toute ma liberté, ma mémoire, mon intelligence et toute ma volonté. Tout ce que je possède me vient de vous, et je vous le rends, à vous, Seigneur. Je m'abandonne à vous, tout est vôtre. Donnez-moi seulement votre amour et votre grâce, cela me suffit. Il est des œuvres dont la gestation peut être longue, très longue. Jugez-en. Près de 3 siècles s'écoulent entre la création de la Compagnie de Jésus en 1534 et celle des facultés universitaires Notre-Dame de la Paix en 1831. Plus de 2 siècles entre l'existence des collèges jésuites de Dinan et Namur et l'existence de l'institution universitaire. Il faut dire que cette gestation a été chahutée. En 1773, la Compagnie de Jésus est supprimée par décision du pape Clément XIV et elle n'est restaurée qu'en 1814. L'enseignement jésuite ne renaît à Namur qu'en 1828 et encore dans la clandestinité. Il faut attendre 1831, l'année de naissance de l'État belge, pour voir les facultés universitaires portées sur les fonds baptismaux de l'ancienne abbaye bénédictine de la Paix Notre-Dame. Le père Hermann Mégang est le maître d'œuvre de cette naissance, assisté des mains confiantes de 7 familles namuroises. Si cette période de gestation est singulièrement longue, l'enfance des facultés ne le sera pas moins, près de 120 ans. Dans un monde qui connaît de violentes convulsions et des transformations profondes, il faut rendre l'enfant vigoureux, lui donner une éducation de base solide, conforme aux principes qui guident depuis le XVIe siècle l'enseignement supérieur organisé par la Compagnie de Jésus. Soins attentifs et vigilance sont de mise car le nouveau-né est frêle, sans compter, en 1845, l'épisode douloureux de l'hostilité de l'Université catholique de Louvain qui demande aux évêques la fermeture de Namur. Heureusement, le bébé était sous la protection de Notre-Dame de la Paix. Le jeune enfant est confirmé à Rome en 1846. Le pape Pie IX règle le conflit avec l'Université catholique de Louvain en autorisant l'organisation à Namur d'un enseignement universitaire orienté vers la philosophie et les sciences. Le passage progressif à l'adolescence est fêté avec faste en 1931 lors de l'inauguration, en présence du roi Albert Ier, de la Bibliothèque des Belles Lettres qui deviendra en 1979 la Bibliothèque Moretus-Plantin. En 1932, paraît le premier numéro de la Revue des études classiques qui sera un fleuron de la recherche scientifique aux facultés. Celle-ci est le reflet de la fidélité des facultés à leur orientation éducative initiale, donner une place importante à la réflexion philosophique dans toutes les disciplines enseignées, gage de la formation d'esprit libre, critique et responsable. Les extraits musicaux qui vont suivre sont tirés de Tutti Fenchen de Paul Hindemith, une œuvre qui illustre un conte de Noël pour marionnettes. Tutti Fent, le menuisier, s'applique à la sculpture d'un nouveau personnage quand, soudain, la marionnette prend vie. La légende dit qu'un tel phénomène n'arrive que tous les 1000 ans.
Tutti Fenschen exprime la poésie, le merveilleux et l'espièglerie de l'enfance des facultés.